Borjan KSA Zone abitung pen Zonal Festival kethirthip adim Vojaru aklam along EM Surya Rongphar ahin pen nithom apharman JCB pasurbonpo. Patumi niphai 5 arni Aru chiklo number 21 Borjan constituency angkang Hidipi Borjan KSA Zone methang asai hem along pherangke pen birta kepangdakpon. Adap porphai 10 malom pen EM Surya Rongphar mate non hejong MLA kilik chepahaidun aphan karcho ajaimek dengpon. Lapen tangdet aphi Borjan KSA Zone atum arjuding-o pen kemangpon Zonal Festival kebi adim kethirthip ave. Laso ajok kesung thetan do. Lasi Borjan MAC Surya Rongphar dotik ahutsi chechakanglo kethirthip adim padonangpo. Kejongpon Hidipi Longbui Timung along atovarpi chetok adungsi Vojaru aklam pu irponlo. Lasonsi pini kachingki chethan along pen nithom apharman JCB pen kepasurponji aphan non kevangji niphai 20 arnisi jongponlo. Lasi Borjan havar amei atum pen choningriponthu labangso arni nangchetongdunpetji aphansi choningripon lapen kethe keding atum aphan tame kerap chohangponthu. Labangso pherangke amei kedo along kejapon Janasing Teron meiphu lapen Janasing Tokbi kongchunbang lapen klemrapet do-an. Borjan pen Harsing Teron, News Fast Karbi Anglong. Pini Borjan along nangtum pherangke aphan nelitum achatai along kevang. Lapen pini nelitum Borjan, Bokajan along kachetoidun Surya Rongphar, nelitum EM. Anparta me non MLA kilik along tame laso along. Pini sem, Iru Semson Singpi along laso ahirjume nangthang, bangso amei along nelitum Borjan havar amei along, chatai alongsi vang. Laso chatai along vang athe alamthe puthak pini nelitum isi ning tangsamdin. Ning keklong abangke nelitum arjudunlo kedamtang an nelitum jitu jutang apharman. Anone Borjan arat kari pen nelitum achatai pangthekpilo. Lasi laso kepangthek ateng pen nelitum arlo government along kan ma kili ni tame non si kepilo hepelo. Laso alamthe aputhak pen pini abangke ilitum MLA haidet pen lasi ilitum jutang atum abang ining kata lasi lamthe aphrang lo. Laso alamthe aphrang abangke pining pen abangke lasi jongtang adim. Laso kejongtang adim achatai abangke nelitum aphan, nelitum kamatha abangke non itum MLA aphan ta choningridun. Lasi nithom apharman non arju pen abangke JCB nangpatong nangpo. Lasi alangli ta lamchak ti kanglo ako ahok lo, lasi non kevangji la jangni tarik 20 arni pen abangke nelitum la Borjan arat asong do-an la nelitum jutang pen chenglok Lammet, KSA, lapen media korte atum, rong asar pen chenglok arong tin an sitame. Lake inut jongjung aphan alam kali, lasi do-an korte atum tame kethe kere atum ta do-an tame nangchetongdunpet pen ilitum keklem kedan kam isi ali resam kedobom aphan. Lasi kadokave aphan ta choningrilo, Borjan atok anu laso arni an abangke apor kedo atum an asong pu alam avelo. Jutang kachinghon dak dhorom alam avelo, dak aron barim Christian, aron kimi, mane ISKCON, laso alam avelo. Laso adim abangke pining kekan, pining abangke dak ke mane inghan le dono hajan no hitam kekan ponvek aphan abangke nelitum abangke kisiklo, lasi non tarik 20 abangke nelitum abangke pasur ponvekpo. Lapen nithom apharman abangke non ilitum an LA, ilitum Surya Rongphar abangsi jakong nangpipo. Laso pen dak nelitum ahin pen jutang atum choningri pen ke ladak along kethe kere atum ba jakong do atum tame. Komane ghonta 1, komane ghonta 2 abangke jongsi alangtum aning kangsam pen ajakong nangpidun pulo tangte la tame nelitum ke choningri ponlo. Lapen alanglitum tame laso along nangcherap nangchitudun pen abangke jakong nangpidun pulo nelitum ta dengpon. Lasi kadokave aphan choningri parpiklo, laso arni abangke arvi le yangnoi, arni le sonoi. Ma Karbi Anglong bon le dono sitame laso arni abangke nelitum ke kingkam tior ponvekpo, lapen pasur pon nang. Kadokave aphan tame nangtum aphan anta laso jitu alam birta korte atum anta choningri ponlo. Lasi ansi nanglitum laso kachepat alamthe pali pon-et thekji aphan abangke nelitum ahin pen tame jutang neli maiphu lapen chunbang pen chenglok ladak nelitum saru sarang atum ta dolo, si choningri pon parpiklo, lasi neli pini lamthe kepangdak ponji aphan abangke la-ansi neli lamthe ri pon-et kero. Aru.